kisoy. Nagidadi katapukanan. Bigat pa lang, may tilao din. Napantumaki, may naglibas. May tilaod. Pagpagawidin ni mama na. Lagawidan. Awidan. Awidan. Awidan bangunan. Bangunan Tantan. Jesus po na yan. Pakot-kot. Tantan. Awidan. Tan. Tadaran baby. Saki uray na mama. May kaan na dimbang kaya't agawidan. May kaan awid ka kano ko ng mama. Nagrugit kan. Awidan. Bangunan Bangunan eh. Tantan awidan. Apa di man kaya't agawidan. Gabil ka manan. Apa manan. Tangke uray na ka mama. Kakano manganan. May kan Tantan. Akong kadum dito, hindi kami pa umay. Doon malang kami pa lang umay. Tantan. Subli tayo malam. Kata ay timan na dadakkel. Dadakkelan. Hindi ka pa lang umay ne. Bangon. Bangon ni. Bangon. Bangon awidan. Tantan, awidan. Siya araw may kukordi ko kapala ni mamang na. Kaya pa nag-CR ko na nag-CR man amuulat nga umay dito na. Dahil awidan hangat ta Hindi Kaya na mo ganin na umaipita na ako pang pag napaglaan na. Oo na kurang na kinan na 1 pigs na ngamin. Pinakan na lang tiin na pwede tay So nga umay tag sapol kanan na. Nakakulong man ni mama na. Gapa naman andito yan. Hangat itan di jayan. Yan. Awidan. Baba nakatata mama. Pangaling gumatang ti pigs mo. Kami to gumatang pigs mo la. Teras. Dati may ilogan roan. Kaya ang tigalunan. Awan tay. May galgalutan Ay makam. Aglibas la na may panag-CR no, wati bigat way mo dito yan. Nagtaray magpalaudan. Ay sap-sapulan ni mamang nan. Tan. May ag-CR. Di magsuble. Ambisin talaan.